Hora nō te ʻaiteʻite mea hoa here mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mānamā, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. ʻUa nōminohia ʻo Michel Barnier ei faʻatere-hau nui mātāmua, e tiʻa teie nō te pae ʻatau, nāna i mono atu ia Gabriel Attal, mea tau tūtāperepere i te manaʻo o te mau tiʻa poritita i ʻō tātou nei, tumu parau rā teie o tā tātou e tuatāpapa mai e te toʻofa Tevaro Fritsch, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. E nō ʻoutou e reva atu i te fenua Farāni, ʻua maraʻa te moni tauturu a te hau nui i te continuité territoriale nō te tīteti manureva, i niʻa i te faito 10000 farāne, faʻaotiraʻa teie nō toro mai te faʻatere-hau nui nō te ara moana. Tei roto Yves Tehau i te faʻaineineraʻa nō te tataʻuraʻa CrossFit e tupu i te tuhaʻa nō Sacramento i te fenua a Marite, piti matahiti i tōna faʻataimeraʻa i te tūʻaro nō te tahi fifi i niʻa i tōna tapono. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, reva roa tātou nā mua roa i te fenua Farāni, nā muri aʻe tau ʻāvaʻe tīaʻiraʻa, ʻua pāpū i teie mahana ʻo Michel Barnier tei nōminohia ei faʻatere-hau nui mātāmua, e tiʻa teie nō te pae ʻatau, ʻoia te 27raʻa o te tino i nōminohia i niʻa i teie tiʻaraʻa, nāna ia e mono atu i teie mahana ia Gabriel Attal. Terā rā i te fenua nei, mea tūtāperepere i te manaʻo o te mau tiʻa poritita, ʻo tā Esther Parau Cortet i haere roa atu i fārerei i teie poʻipoʻi, ʻa hiʻo mai. Teie fāriʻiraʻa o te faʻatere-hau nui mātāmua i Matignon, mea tīaʻihia 51 mahana te maoro. E pupuraʻa mana i rotopū i te faʻatere-hau nui ʻāpī roa aʻe, te mea paʻari roa aʻe. Tē vaiiho nei ʻo Gabriel Attal i te aoraʻi nō Matignon i roto i te rima o Michel Barnier, mā te faʻahiti atoʻa rā i tōna peʻapeʻa rahi. La politique française est malade. ʻUa maʻihia te poritita i Farāni, tiʻaturi rā vau e nehenehe e faʻaora. Mais je crois que la guérison est possible. Il s'agira de répondre. 73 matahiti tō Michel Barnier, hau atu 50 matahiti i roto i te oraraʻa poritita i te pupu Repupirita. Tepute nō Europa, maha taime tōna amoraʻa i te tiʻaraʻa faʻatere-hau, raro aʻe i te peretiteniraʻa a François Mitterrand, Jacques Chirac e Nicolas Sarkozy. Te faʻaturaraʻa, tāna ia ʻaveiʻa. D'abord, du respect entre le gouvernement et le Parlement. Nā mua roa te faʻaturaraʻa i rotopū i te faʻatereraʻa hau e te ʻāpoʻoraʻa hau, te faʻaturaraʻa i te mau pupu poritita atoʻa i māʻitihia, tāʻu ia e haʻa i teie ra pō. Dès ce soir. Nō te tepute Mereana Reid-Arbelot, eʻita ʻo Michel Barnier e vai maoro i niʻa i te tiʻaraʻa faʻatere-hau nui mātāmua. Tē ʻōpua ra te pae ʻaui e faʻatahuri i tāna faʻatereraʻa hau, ʻua nōminohia ʻo Michel Barnier i muri mai piti hepetoma tāuʻaparauraʻa i rotopū i te mau pupu poritita rarahi e te peretiteni Emmanuel Macron. Le Rassemblement national refusait Monsieur Cazeneuve. ʻUa pātoʻihia nā te Rassemblement national ia Cazeneuve, Bertrand e ia Castets vahine, e ʻua fāriʻi ia Barnier. ʻUa haʻamauhia te Front populaire ʻāpī i nā hatuaraʻa e piti, nō te pātoʻi i te Rassemblement national. E i teie mahana, nāna i faʻaoti nō te faʻatere-hau nui mātāmua. Décide du Premier ministre, finalement. ʻAreʻa rā te tepute Nicole Sanquer, ʻua ineine roa nō te turu i te faʻatereraʻa-hau nui a Michel Barnier. ʻUa ʻite mātou i roto i terā ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture, ʻaita hōʻē pae rahi pāpū. E tīaʻi nei mātou iāna, ia Michel Barnier, e tuatāpapa te mau tāpura ʻohipa, e te pupu atoʻa i roto i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. Tiʻaturi atoʻa ra te hau fenua e faʻaroʻo mai i teie faʻatere-hau nui mātāmua i te mau ʻōpuaraʻa a tō Pōrīnetia. Faʻaroʻo mai ʻōna ia tātou, e faʻaroʻo mai ʻōna tā tātou mau aniraʻa, ʻua ʻite vau e te huru o te peretiteni ʻo Moetai Brotherson, tō tātou peretiteni, e haere hoʻi ʻōna tāʻu parau e fārerei i teie mau taʻata. Des changements et des ruptures. ʻAita e pae rahi tā teie faʻatere-hau nui mātāmua i te ʻāpoʻoraʻa ʻiriti ture. Tāna faʻamātāmua, te haʻamanaraʻa ia i te tāpura faufaʻa a te hau Farāni, eʻita te mau pupu pātoʻi e faʻaherehere ia Michel Barnier. Terā e fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi te toʻofa a Tevaro Fritsch. Toʻofa, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na, māuruuru te fāriʻiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, i te tāue ʻape teie uiraʻa mātāmua roa, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa i te parau nō te nōminoraʻahia o Michel Barnier i niʻa i te tiʻaraʻa faʻatere-hau nui mātāmua? E, nā mua roa, parau mau iho ā rā, mea huru maoro tō tātou tīaʻiraʻa, te nōminoraʻa i teie taʻata, teie tino, ʻua ʻimi te peretiteni o te Hau Repupirita Farāni, hōʻē tino ʻo tē nehenehe e faʻaea nei te pārahiraʻa, nā reira tāua i te parau, nō te mea, mai roto mai te māʻitiraʻa tei tupu mai, e turu tuhaʻa ʻetaʻeta maitaʻi e vai nei, e pārahi nei i roto i teie ʻāpoʻoraʻa iriti ture tā tāua, e nō reira, ʻaita e pārahi pāutuutu maitaʻi i roto i teie ʻāpoʻoraʻa ra. Nō reira, ʻua tāmata ʻoia i te tahi iʻoa, ʻaore rā te tahi iʻoa, ʻua pātoʻi mai te tahi pae, ʻua pātoʻi atoʻa mai terā pae ʻatau, te pae ʻāvī. E ʻere te mea ʻōhie. Terā rā, ʻua ʻite atoʻa vau, ʻua ʻite, ʻua fārerei ʻē na vau teie taʻata, ʻo Michel Barnier, i terā tau ra, ʻōna i rave te tahi mau tiʻaraʻa i roto i te parau te Hau Europa. E taʻata marū roa teie, mea itoito, mea ravahi atoʻa hoʻi. E taʻata atoʻa nō te faʻaroʻo maitaʻi, nō te ʻapo maitaʻiraʻa i te mau manaʻo, mau manaʻo atoʻa. Nō reira, e te piti o te manaʻo i niʻa i teie taʻata, e taʻata tei mātau maitaʻihia e tātou, i te tau ʻōna i rave te faʻatereraʻa, i roto i te faʻatereraʻa hau a Jacques Chirac tāne. Te auraʻa, e te vā, nehenehe tātou e tiʻaturi teie tiʻa, nō te paʻepaʻe ia tātou, tātou iho ā i ʻō nei Pōrīnetia nei. E faʻaitoito paʻi tātou pauroa, e mātou iho ra, i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, te ʻāpoʻoraʻa Hui Toʻofa, e te fārerei ana, te fāfā ana, e aha paʻi tā tātou mau tumu parau mea rū ʻia faʻaroʻohia, ʻia ravehia i te fenua Farāni, nā tātou atoʻa e faʻaitoito i reira. Hiʻo atu ai paʻi tātou, ʻo vai mā tāna e māʻiti i roto i te faʻatereraʻa, i roto hoʻi ra, tāʻu e tīaʻi nei, i roto hoʻi ra i te parau o te tereraʻa faufaʻa o te Hau Farāni. Nō te mea, tei roto vau i te tōmite roto a te ʻāpoʻoraʻa Hui Toʻofa e haʻapaʻo nei te parau o te tereraʻa faufaʻa. E te faʻatere hau, e haʻapaʻo mai te tātou, te mau fenua Farāni nā te ara. Hiʻo atu ai paʻi ʻo vai tāna e māʻiti, tāʻu e tīaʻi nei, ʻia māʻitihia hōʻē taʻata, nehenehe tātou e fārerei pinepine ana, taʻata e vai matara noa te ʻūputa, nō tā tātou mau ʻōpuaraʻa e tano ʻia rave rūhia. ʻAita ʻoe i haʻafātata atoʻahia nō te amoraʻa i te tiʻaraʻa faʻatere hau nui nō te ara moana? ʻAita, ʻaita. ʻAita. Mea ʻahani e, mai te peu paʻi e haʻafātatahia mai ʻoe, ʻaore rā, e tītauhia mai ʻoe nō te amo i teie tiʻaraʻa, e aha tā ʻoe pāhonoraʻa? Mai te peu e anihia mai, ʻoia ia, e tere atu vau, nō te mea, nō tātou iho ra, terā rā, ʻaita i tānioniōhia mai, e ʻere terā tiʻaraʻa, mea te tiʻaraʻa tāʻu e tīaʻi nei. Tāʻu e hinaʻaro ʻia rave rūhia te mau faʻanahoraʻa atoʻa nō te haʻamaitaʻiraʻa tō tātou oraraʻa i tō tātou nei fenua. E nō reira, tē tīaʻi ra vau i tāna mau faʻatere hau. E tāʻu tiʻaturi nei, i teie mahana, te mea faufaʻa i roto i teie ʻāpoʻoraʻa iriti ture, ʻia tuʻuhia paha tā tātou mau reva i raro nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa. Nō te mea, mai te peu ʻaita, eʻita teie faʻatereraʻa e haʻa i roto i te hōʻē tau roa, e ʻaro ia i te mato, i te mato, tātou ia tē fifi ananahi. Te tahi, hoʻi mai tāua i te fenua nei, i te parau nō te oraraʻa poritita i ō tātou nei, e aha tā ʻoe hiʻoraʻa i te parau nō te oraraʻa poritita i teie mahana i ō tātou? Tā mātou e tīaʻi nei, tāʻu e tīaʻi nei i roto i teie, tō tātou nei oraraʻa poritita i te fenua nei, te mau rēnira rahi mai roto mai te faʻatereraʻa nō teie matahiti e haere mai nei. E ui vau i tō tātou nei peretiteni, e fārerei paʻi māua, e teie faʻatere hau ʻāpī, e haʻapaʻo nei te parau te faufaʻa, noa atu paʻi tō tātou, tō māua, tō mātou taʻaʻēraʻa i roto i te parau te tiʻamāraʻa o te fenua. Terā rā, i niʻa i te mau rēnira rahi, i niʻa iho ā rā i te parau o te mau ʻohipa rū i tano ʻia ravehia, i roto ānei i te parau te haʻamāmāraʻa o te oraraʻa, i roto ānei i te parau te nohoraʻa, i roto ānei, mea rahi te mau tumu parau, nehenehe atoʻa vau e tāmata i te fenua Farāni, ʻia hōroʻahia mai te tahi mau mauhaʻa i roto ia tātou, i roto i te faʻatereraʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa te oraraʻa o tō tātou nei huiraʻatira. Mai te aha, ʻia ravehia teie huru faʻanahoraʻa, ʻia tuʻuhia te reva i raro, nō te mea ʻua oti te tau māʻitiraʻa, teie nei, e tano ā ʻia rave ʻāmuihia te ʻohipa nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa. Tāʻu uiraʻa hopeʻa roa, te vā, tei hea atu ra te parau nō teie paʻi paepae autonomie, ʻo tei haʻamoehia e ʻoutou, tē vai noa ra, tē paʻari noa ra i teie mahana? Tē vai noa ra, tē vai noa ra terā paepae autonomie, faʻaineine atu ai te mau māʻitiraʻa i muri mai. Terā rā, ʻeiaha paʻi tātou e ora noa i roto i te tau māʻitiraʻa, ʻia amo atoʻa te hopoiʻa tei tuʻuhia i roto i tō mātou rima, e toʻofa teie nō te taʻatoʻaraʻa o Pōrīnetia Farāni, nō reira atoʻa vau e tiʻa ai, nā niʻa i tō tātou iʻoa ʻāmui i teie ʻāpoʻoraʻa hui toʻofa tā tātou i te fenua Farāni. E nā te tau e faʻaʻite mai e e aha te ʻohipa e nehenehe e roaʻa ia tātou. Māuruuru maitaʻi e Toʻofa Tevaro Fritsch. Māuruuru fāriʻiraʻa mai. Mai, mai, ʻua ʻite vau mea rahi te manaʻo, potohia rā tā tāua minuti. Māuruuru maitaʻi. Ia maitaʻi tō tāua huiraʻatira. Taui roa tā tātou tumu parau, ʻoutou e ʻōpua ra e reva atu i te fenua Farāni, ʻua maraʻa te tauturu moni a te hau nui, ʻoia hoʻi te continuité territoriale, i niʻa i te faito 110 000 farāne, faʻaotiraʻa teie e ravehia e te faʻatere hau nō te ara moana, mai te ʻāvaʻe Fepuari i maʻiri tātou, rahi te taʻata ʻo tē tāpapa atu i te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, e te reira, nō te aniraʻa i teie tauturu, haʻapāpūraʻa a Tauhiti Tauniua Musan. Je reviens avec l'attestation. 76 000 te mātāmua ra, 111 moni farāne, mai te ʻāvaʻe Fepuare. ʻUa maraʻa te tauturu a te hau nui nō te moni tīteti manureva a te nūnaʻa Tahiti, e tere ra i Farāni nō te hiʻo te fētiʻi, tere ori haere, nō te haʻapiʻiraʻa ʻaore rā, nō te rapaʻauraʻa. Mai te ʻōmuaraʻa o te matahiti, hau i te 7000 taʻata tei fāriʻihia. ʻUa hau i te 50 i niʻa i te hānere ʻia faʻaauhia i te matahiti maʻiri aʻenei. Te tumu, te maraʻaraʻa o teie pūtē tauturu. 111 000 moni farāne teie mahana, e fānaʻo atoʻa te mau taʻata tei raro aʻe tā rātou moni tahua i te 2 mirioni 100 tiʻahapa moni farāne i te matahiti. ʻĀpitihia mai te faʻanahoraʻa i te tauturu nō te mau tereraʻa rau piʻihia passeport mobilité. 737 taʻata tei fānaʻo ʻē ana i te tauturu taʻa ʻē, e i teie piha ʻohipa a te tōmitera teitei, te mau aniraʻa e fāriʻihia ai. I roto noa i te ārea e 8 ʻāvaʻe, maraʻa te mau aniraʻa, maraʻa atoʻa te mau rave ʻohipa, 10 tiʻahapa rātou teie mahana, e ʻia au i te raʻatira ʻohipa, ʻua roaʻa ʻē na i te piha ʻohipa, i te faito aniraʻa i fāriʻihia i te matahiti 2023 ra. Il y a un délai de carence de 3 ans, c'est-à-dire qu'il faut attendre. Faʻahepohia te taʻata ʻia faʻatura i te ārea e 3 matahiti nō te ani faʻahou i teie tauturu. ʻEita te mau EVASAN e ō atu i roto i teie mau faʻaheporaʻa. Nō te mau piahi, e fānaʻo te mau piahi hōʻē aʻe tīteti manureva i te matahiti. Et donc, pour ce public E te tuhaʻa ʻāpī, piti tīteti tauturu tei hōroʻahia i te mau piahi nō manuia noa aʻenei i tā rātou parau tūʻite. S'il a un stage ou dans d'autres vacances. I ʻō nei, e toru rave ʻohipa a te hau nui, tē fāriʻi ra te taʻata mai te hora 7 e te ʻāfa i te poʻipoʻi, e tae atu i te hora 12 i te avatea. Te pū a te mau tāvana hau nō te mau motu, te tahi atoʻa vāhi i reira tā ʻoutou mau aniraʻa e fāriʻihia ai. Te tahi parau nā tātou, nāhea i te pāruru i te mau haʻaviʻiviʻiraʻa e tupu ra i roto i tō tātou ahoreva, i te fare Raumaire, ʻua tū te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa, e ʻia ʻimihia te rāveʻa nō te faʻaiti i te mau haʻaviʻiviʻiraʻa, hōʻē ʻaveiʻa ʻo tei niuhia nō te faʻanaho i te tāpura ʻohipa tae atu i te matahiti 2030, te auraʻa ʻia rohi ʻāmui te hau nui, hau fenua, tāʻatiraʻa, te mau ʻoire, haere roa i niʻa i te mau taiete ʻohipa, ʻia rohi ʻāmui i te ʻohipa, inaha hōʻē noa faʻaiti i te parau nō te mau viʻiviʻi e parare ra i roto i tō tātou ahoreva. I te pae nō te oraraʻa tōtiare i te fare tūʻaro nō Pīraʻe, hau i te 50 mau tāʻatiraʻa nō Tahiti Moʻorea, ʻo tei tītauhia e te pū fenua mā, mau tāʻatiraʻa e ō i roto i te faʻanahoraʻa te honu nō te māfatu o tā te mau ʻoire i māʻiti, inaha e fānaʻo teie mau tāʻatiraʻa i te tahi tino moni pūpūhia e te pū fenua mā, tuhaʻa moni teie ʻo tei noaʻa mai i muri aʻe ia i te mau pehu ʻo tei tītiʻa maitaʻihia, e ʻo tei faʻaʻohipa faʻahouhia, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Manu Manutahi. Hora 10 tiʻa i Pīraʻe tō Julienne faʻatiʻaraʻa mai mua i te aro o te mau tāʻatiraʻa nō Tahiti e Moʻorea mai ʻō. 54 o rātou tei fānaʻo i te hōʻē tino moni nā roto i te haʻaputuraʻa e te tītiʻaraʻa i te mau pehu. 1 kiro pehu tītiʻahia, e piti tōtā e topa i roto i te ʻete. E nā te tahi mau ʻoire, mai te peu e tō Papeʻete terā tāna faito, e tae hoʻi ia te faito moni i roto i te rima o tāvana o Papeʻete. E nā tāvana o Papeʻete e māʻiti mai te tāʻatiraʻa ʻo tāna e hinaʻaro e tauturu. ʻĀreʻa nō Jacques Briand tae noa atu i te tahi mau rauti tāʻatiraʻa, e rāveʻa teie nō te haʻapāpū maitaʻi i te tiʻaraʻa e mauhia ra e te arutai mareva i roto i te oraraʻa o te taʻata. Tē nā ʻō ra paʻi terā feiā paʻari ē, mai te mea ʻaita terā toata i tō ʻoe mirionihia, nō te mea mea heʻiheʻi roa i roto i tā ʻoe hiʻoraʻa. ʻIa putu rā ʻoe, tā tātou e faʻahoʻi i roto i te tāʻatiraʻa, tē vai ra te tahi e 60 000 tārā, tē vai ra tā te tahi 50 000 tārā, Nō te tahi, haʻamāuruururaʻa i te haʻaraʻa tā rātou e rave ra, i roto i tā rātou tāʻatiraʻa, te feiā hoa ra, i roto i te pārururaʻa i te ʻaru tei mareva. Te faufaʻa rahi, ʻua ʻite tātou pauroa, nō te tāmāraʻa ia tātou faʻaruʻe, haere noa te mau pehu i roto i te moana, tae noa atu i tā tātou mau parau tahatai, tae noa atu i niʻa iho te parau umu. I teie matahiti e tāpurahia e 12 ʻoire o tei tauturuhia, e piri te 9 mirioni farāne o tā rātou i fānaʻo. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa i te pae nō te tūʻaro, e faʻahiti mai tātou i teie nei i te parau o Yves Tehau, 32 tōna matahiti, mātauhia ʻoia i roto i te mau tataʻuraʻa CrossFit, ʻua reva atu ʻoia i te tuhaʻa nō Sacramento i te fenua Marite, e te reira nō te tahi tataʻuraʻa rahi, tataʻuraʻa e tupu ananahi, ʻua fārerei-roa-hia atu ʻoia i te taime faʻaineineraʻa hou ʻoia ʻa reva atu ai, ʻa hiʻo mai. Piti matahiti tō Yves faʻataimeraʻa i te tūʻaro nō te tahi pēpē i niʻa i tōna paʻu fifi. ʻAita rā te reira i haʻaparuparu iāna, inaha, teie ʻoia i roto i te fare amoraʻa tāpau nō te faʻaineine faʻahou. I te ʻōmuaraʻa nō teie matahiti, ʻua upoʻotiʻa ʻoia i roto i te tataʻuraʻa o tei tupu i Tarifonia, i te ʻāvaʻe Māti i te tiʻaraʻa piti i roto i te tuhaʻa Rennes DRX. Ça m'a pris du temps, il faut être patient. Après, t'as des doutes. ʻAita i ʻōhie nōʻu, rahi te uiuiraʻa e tāmau ānei, ʻaore rā e faʻaea. Terā rā ʻua pūai te manaʻo e haere i mua. ʻA piti matahiti ʻaita vau i tataʻu faʻahou, mea maoro terā. Individuel, quoi. Ça fait longtemps, quoi. Hou ʻoia ʻa rave ai i tāna mau faʻaineineraʻa, tītauhia i teie mūtoʻi ʻoire nō Arue e hiʻopoʻa maitaʻi i te tūpaʻiraʻa māfatu. Donc, du coup, Avry, c'est la zone où je suis resté le plus. Mai tā ʻoe i ʻite ra te tuhaʻa i reira vau te haʻapūairaʻa, teie tā ʻoe i ʻite ra i niʻa i te mātini. 131 te auraʻa, 70%, terā iho ā tāʻu e hinaʻaro, terā rā i te pae hopeʻa, ʻua maraʻa roa vau i niʻa i te mau reira vau i tāmarū mai ai, nō reira e mea faufaʻa roa teie mātini. Ah, on a envie de pousser seulement, quoi. Rave rahi mau tāpura ʻohipa e tītauhia e faʻaineine nō teie huru tataʻuraʻa. C'est des choses classiques, mais E mau faʻanahoraʻa mātauhia e ʻo tā mātou e ora ra i roto i te mau tataʻuraʻa, mai tā ʻoe i ʻite, mea rahi te mau faʻanahoraʻa e tītauhia e faʻaineine maitaʻi. Tūraʻi, huti, ʻauʻa taura i te vai atu ra. E mea taiʻohia teie mau tuhaʻa ʻohipa i roto i te tataʻuraʻa e ʻo tāʻu ia e faʻaineine maitaʻi ra. Ça va, quoi. Tītauhia ia Yves e haʻapūai i te mau faʻaineineraʻa, hōʻē tataʻuraʻa rahi teie e tīaʻi mai ra i te fenua Marite, tei reira atoʻa tōna taʻata faʻaineine. Franchement, je me sens bien, j'ai pas de blessure, j'ai pas de pépin physique. Mea maitaʻi roa vau, ʻaita tōʻu e pēpē, ʻaita tōʻu e fifi i te pae nō te ea, i te pae o tōʻu tino, ʻua ineine maitaʻi vau nō teie tataʻuraʻa. Maoro noa te mahana tataʻuraʻa, toru mahana te maoro. Le jour J et les trois jours de compète, quoi. Ananahi tupu ai teie tataʻuraʻa i te fenua Marite, tā tātou ia e faʻaitoito maitaʻi ra i tō tātou ʻaito. Terā mau hope roa tā tātou veʻa nō te pō mahana maha, faʻaea noa mai i niʻa iā Tunu TV, nō tā tātou ia veʻa reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Emma Mathieu, ananahi e te roaraʻa nō te hopeʻa hepetoma nā Mātai Horai, haʻapaʻo mai tā tātou veʻa, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora, tāmāʻa maitaʻi, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.